Samian cantik, kenyem manis, tapi né paling manis kenyemné niki. Ibu niki, ya, ngangin semir niki. Ragané paling manis kenyem. Kan saru. Ya kan paling kan dia udah apa ya? Oh, 17 tahun. Ya, no, rauh mami ya. Tapi kami yang makan padahal pertawangnya ragané lingsir, no. Tapi ya tetap tadi energi, cantik. Dumun pasti dados pragina oké. Dados pragina nih. Dados gala. Wih. Dan pirang maksudnya. Jadi, mun titiang bangga paling ngaturang ayah mriki. Pemuda jadi titiang paling ngaturang ayah mriki. Penyangga, penyambut tetep becik luar biasa. Yén yang nama payah rika ratu, anu-anu bajang-bajang kerja rika sampun sibuk. Kejabak kejibik, kejabak kejibik, wénten nyemak nari, wénten nyemak gelas, wénten nyemak kopi, wénten nyemak gula, makinyok kan biasanya majalan. Aduh, di jangan ada rasa riki. Jadi, aduh, napi malih, raris dong. Eh, wantilan ngredit. Wantilan mau ngumpul. Wah, eh, luar biasa. Tidak ada tepuk tangan, kawan. Wah. Iya, luar biasa. Eh, biasanya malih tuh, kalau kena seni. Jadi, bikin cara dia center seni. Jadi, ya, aduh, ini yang menambah yang ada sebenarnya. Woi, bajunya baru. Eh, oh, baju baru. Apa ada baru, Min? Bajunya baru. Udangnya tidak mungkin. Tapi kan tetap, nih, apa, tetap ganteng, bagus. Eh, siki malih persis cara tunangan ya. Pidan ini bagus di tunangan ya. Tapi, berarti aku kan cara utang menteri. Dong rasa krisis jangan bangun kenang, eh. Wah, ya bangun kenang sekali ya. Ya bangun kakaknya oke lah. Dong, iya, ada setelan, ada bersih, ada bocor. Tapi punya bagus-bagus, dong. Iya malih. Oh, iya, merata, bagus gini. Oh, niki malih, dong. Eh, oh. Ampun, kumis. Oh. Ih, kengken cara Raja Muda Darmagong Sang Cahya Dwipa bagus ya. Tapi, mametang lugra di Jang Beli Agung. Adi negak ngomong ya, tuh. Ya, keberatan, ayo, kata dong, sebelah. Umpama drama, pengingat ke mémék ke drama. Ida dané pangiling mesti ke drama. Né dolar bisu menekan. Lengkap. Né dolar. Lo udah pasti mau daging pedrok. Langsung. Ah, umpamanya drama. Ya, ngaturang ayah, ya, pang boleh. Ngaturang drama, pang boleh. Apa ada daging ya, suwe pada nonton drama. Mungkin yang kami drama, ajak yang dia, yang muda, yang Mametang lugra di Jawa Putri, Agung. Makanya mondok kan rada muda. Makanya mondok kan rada muda, udah kenceng. Nah, anggap ya raja putri kita lah. Mametang lugra di Jawa Putri, Agung. Wau titiang, rika titiang mabayas, nak séhat. Dados kemudian mriki kumas sakit tiang. Uning beli. Niki, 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 Bu. Kalau penepuknya nak bagus, nak gunung. Ingat kan tua, ingat kan tua. Aja, ya. Lihat tuh. Mau dia ketemu sama dia, bangun kumas sakit tiang. Uning lihat tuh, napi sakit tiang nih. Uning. Saget tiang binatang merayap, Beli. Uning binatang merayap? Cicak napas. Beli Agung. Dados tiang madakin. Dados madakin. Napi perbedaan gedong bioskop ngajak tiang? Tapi di kali, kamu nih, tadi lengan kamu dah. Rasa sih kan, Pak, tadi dibangun. Dados tiang madakin. Napi perbedaan gedong bioskop ngajak tiang? Kan ini dateng. Ya, perangkat mau kenyang kan, aja muda. Perbedaan gedong bioskop ngajak tiang. Kalau gedong bioskop tempat tayangan film. Kalau tiang, tayang beli. Mami kamu berarti tiang dua kong lingsir. Kong Aji Rai Kalang. Mami kamu berarti tiang dua kong lingsir. Dados tiang madakin. Dados tiang madakin, Don. Angkat, Tuan Putri. Pendapat gedé, Tante. Dados tiang, napi perbedaan ruang aja. Kan ini perbedaan ruang ngajak Gusti, kalau uang masuk di kantong Gusti. Kalau Gusti masuk di hati saya. Ada. Omah kéné kadang rayu nih. Ada kayak kalian Ratu. Iya, orang-orang tidak ampun berpikir di rumah. Ampun, kasih saya kemauan orang kaya, apa boleh kalau orang kenal jangan dong. Iya, kenapa iya? Yang penting tidak boleh ngajak orang kaya ribet, tapi dan yang tidak sareng sami. Jadi, kanjeng kali wong ping tiga sané ping ini dan orang kaya mriki titiang nyak Kajati, tapi malih penabuh bae. Kalau mau dawa yang dua penabuh kami-kami saja. Mau dawa kayaknya. Untung kan misi riong. Yang misi riong, lain tuh punya riong. Aku kan ada. Itu punya bentuk kan. Kandidat benih yang angsel. Saudara kan punya ceng-ceng. Padahal yang ping telu manus ning dunia. Di sini, yo. Ini kita punya dia. Orang jauh tuh. Cangkemnya makanya bahasanya bulat kan, gitu, yo. Apa sih, cangkem yang petang, ada nyablak. Nggih, jadi, yang mriki. Junjungan titiang Jalamas, titiang liang, aduh. Yén tur titiang meniki dané titiang yadian wénten ring bumi seni jegrep didapdap. Oh, jadi dia orang sempat ayah mriki. Kan jadi timpal dia, lu kumbung dia jangan orang ayah manja luar biasa. Oh, tenang, tenang, jangan. Cilaka, aduh. Rai, rai, rai. Ini baru yang jelema banyak. Ini dulu, dulu, dulu. Nyéné, nyéné, kéngkén gatin mula sing kena, penyengking gatin, no. Awak pelur-pelur silat ibu. Yé, Ratu, né, sebelum ngomongin aja dia kadén, nih. Tidak, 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 tidak. Sing kita ada, kawan, nih, bukan kita ngomong, sing kawan, nih, sing kawan, nih, yang ngomongin, kalau kita pesu, masih ada, jadi duduk. Yé, Ratu, dengan ada, nih, bapak dampian, ada, nih, melingin, bedean, kebeas, kita mati boleh. Ah, lihat bunyi, jadi duduk. Suka. Nah, yén kéto ngoyong, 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 jadi duduk. Nah, Sing kacamata plastik-plastik di papak. Bilangnya di pulau terus langai bawa bayang. Jangan. Nah, dab-dabang, dab-dabang, déwék gila. Pang sing ngelak ati penyu wae ngaturang ayah. mangku. Engkén? Saja. Kadéna sing ada jero mangku. Makanya sing kayun jero mangku. Ampura jero mangku. Sampunang tegang. Saté manten titiang jelema niki. Oh, awake saya makanya orang jelema. Macam kalau memang nak beda macam-macam dan yang bingung rasanya kayun. Ada ya dong. Tugas lo di goyang. Hos, hos. Apa jelema apa penyu? Kang Belek kemudian tawangi. Engkén, engkén? Ngepayas itu. Begitu? Makejang, madini wantilan misi gelung kori. Oh. Umah nak misi gelung kori. Aduh. Ya dapat sukses. Siapa cemara, artinya nyerpes wantilan balé banjar. Begitu? Ya dapat tunas empuk gelung kori. Eh, jangan lengah. Nah, ya apa? Lo kena gerang. Sing maksudnya nawang 6 bulan deh, mai matur wayah. Saget bareng cang pang nyidang pesu uli gelung kori. Duh, gelung kori yang ada masalah. Mana apa? Ibu urus. Maksudnya? Iya. Iya, aku sebenarnya di orang di mana takon aja, Cang. Iya. Ada nih yang racun aja nih. Takon kalau jajan kurang juta, cang suruh melakukan pipis, sama cang beli makan obat herbal. Banyak berat. Banyak berat, pipis jangan minyak. Iya, betul, betul, nah. Yén sing ulian beli obat, cang mai sing ngidol jani ya. Sangkal nekat cang mai nak ulian pipis, cang lah, bawang ni. Beli obat herbal, kadi lah pipisnya. Oh. Dompetnya nipis-nipisan. Nah. Duh, nebel-nebelan. Maksudnya gini. Suud beli obat herbal. Suud beli obat herbal. Duh, diet, jangan sakit celekot. Mending kan caranya. Gampang. Praktis. Apa dong? Énggal berag, sing ngonyang pipis. Terus? Bedikin ngalih nasi. Bedikin ngalih nasi, terus? Liuné meju. Énggal berag. Ini sekan goreng timpal apa sing? Goreng apa? Bedikin ngalih nasi, liuné meju, ngamah. Sing apa bejoné, Jang? Boleh, boleh. Lawan. Oh, Ratu, jatuh lap-lap, Jang, ini kebus banget. Nah, tapi sing kéngkén, nyén nawang, ulian cang melaplap, ini ngatur ngayah, nyén cang medanget, tapi sambilan mesti ngalih calon yang ini. Eh, dia ada calon lagi. Tapi ada. Jadi berpikir nak. Berpikir, eh? Jadi kan bo ngatur ngayah. Bener. Begitu nyén nawang, dia ada odalan, dia ngatur ngayah. Oh. Aja ada ngayah ngigel aja. Men ngigel apa? Ngigel panjang beramo. Ngigel panjang beramo. Jangan bisa. Apa sing bisa, mana bertepuk asalnya pemain saya secara lu sing itu. Oh, iya, aja. Rabin jero kelih ya, aja. Rabin dia nada deh. Oh. Kan saya. Oh. Kak Adi ada anunya nih, cacang lah mantan tidak. Eh, mantan. Tidak boleh nanti dia kan barang-barang pules kok. Oh. Eh, maksudnya kan? Ragane jumahnya cang, jumah cang. Jujur, cang kenal makelo aja Kak ane. Ayo lu, Kak. Eh, ya, kita cang, cang ini. Cowok kalih, istri kalih. Ngomong kok, yo lah. Biar kéngkén, ya. Itu tetep lebar, lebar. Santai, santai, santai. Itu tetep santai. Kan ampun madué cucu papat. Dia tuh kena ngajak lo kemu, ampun. Adi gitu? Kalau cucu papat. Hah? Cuma lo kemu. Kéngkén. Jangan ke papat amah cucu. Nah, bareng, bareng pinjam saja Pak Nonor, ya bagi dua amplop. Amplop, ya? Ah, bagi dua. Cuman pesi? Cara pembagiannya, Pak, amplopnya yang pesnya. Ayo, ayo, ada, ada. Jadi mumpung beliau lah cucu, jadi jam juang yang kak. Yang juang kak, jelas tuh ini bumi sugih. Yang sing ada sugih-sugih gitu. Yang hidup yang amat sangat sederhana kan. Yang kalau yang pokoknya hidup yang sederhana. Oh, lain-lain. Iya, sederhana, Kak. Di kiapan dia tawang dia, Kak. Di akhir rumah matingkat. Ya, lo ngomong tak perlu, kan dia rumah matingkat. Sing perlu. Mungkin sugih cukup kayak kamar dua kali dua. Iya. Ditebok enak kandang. Adi hayu. Tresnan beli. Ai, wawanin malih pisan. Nyuwun, nyuwun beli. Tresnan beli. Tuah tekén adi. Mungkin yo liun bajang-bajang. Mungkin yo liun luh-luh jegég-jegég. Tuah tresnan beli cutet tekén adi. Suud-suud mengenai. Iya. Karpet kan bonda. Adi. Iya, beli. Iya, ngamoné kadé rasa jegég adi. Sing sida nyén beli lakar mapasang ngajak adi. Dados yang pakai. Dan lain memeriksa ke dokter mata. Ada dong? Kan mami juga semangat ke dokter mata. Udah. Kalau cara talangan boleh. Udah nih. Men, men, kéngkén, kéngkén, adi. Kéngkén rasa coba os beli. Kadi rasa di kéné-kéné di tiang sing mami sepet. Sekan rama. Beli. Men, kéngkén. Malih pidan beli lakar ngambil ukudan di tiang ngambil rapi. Kéwala kéné nyeneng adi. Itu sangat dibuka. Beli suba masih ngelahan madan kurenan kéwala. Pang beli matakon malu tekén kurenan beli beli nang kaki sentano di dunia. Yén beli lakar muang adi. Méh, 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 mani tunda beli dija lakon beli lakar kuwi. Yén uliané beli sepet kanti beli main nyentana. Nu beli berpikir manjak sudah tekene mulih. Ya mulih. Nih, juang. Yén betiang juang beli sudah beli ngejang yang di belakang. Tapi di belakang alih jang buah-buah. Adi. Alus bet beli montol mun nyamsap kadi rasa ban beli. Dong-dong dayanan nih. Sing pesan adi motolean yang montol. Yang montol kadi rasa jegég kurang beli. Ampun. Iya, warga dulu warganya. Kadang-kadang di ngordo kita wis bang bagus kayaknya nih. Iya, udah bagus. Sakit kadang udah dadi wayang ngordo. Padahal mukul akan ketekul. Nah, jadi kéné kan. Iya, singkat kata, singkat cerita. Oh, iya, iya. Bekas saja ngajak ya. Oh. Ben balik ketemuan. Iya. Pak, ini di Blahbatuh. Di dealer Yamaha. Aduh, aku yang ketemuan di dealer Yamaha. Iya, aduh, ya, jang sing sombong, ngono. Apa gue ini di gumi nanaké? Oh. Kalau beli aja motor kan. Iya, motor. Zaman jadi motor kadang lihat ada ngetren tawani. Motor apa? Fazzio. biasa. Yamaha Fazzio. Élingang. Ring ida dané krama Banjar Kebon Kaja sané arsa lédang nunas montor nggih. Dados. Kita mengenep orang. Pokoknya memangnya jam kemo kan di jalan jam 1 pagi nah. Oh. Yén suba teka montor. Iya, iya, iya. Ragané? Cang jelas. Oh. Pokoknya ragané bang cang ide cuma-cuma. Sekali. Lah kan memangnya yang teka motornya ajaknya nggak keliling. Gandeng lo pemulung. Duh. Pemesraan. Cang aneh kan. Waduh, apa sih? Nyanyian yén cang aneh, lo menék nas motor. Ya perasaannya gandeng cang kan tadi wadah kampil dong. Begitu betul. Jujur cang ingetin kenangan cang masalahnya. Kenangan apa nih? Selem kuning bareng gadang rong petak, ngurabi warnan idup tiangé. Pasti ibuné ditu nonton berpikir. Apa pikir ibu, eh? Adi dua céléng itu gedé. Kenapa? Kalau mesin. Oh, boleh dong. Boleh. Ampura, Kak. Bernafsu san, jangan-jangan. Apa pesuné? Apa upana kena dodol jaja? Apa artiné? Uling Tabanan, tiang ka Kebon Kaja. Kemudian? Ngalih beli ningan tresna sujati. Nah, diastun uling Tabanan adi ngalih anak buka beli. Cutet beli lah sing idang lakar pasangan jak bulan beli ibu deh. Awang malu mundur. Oh, ini nih. Jaja satu, jaja Boleh aku menjadi. Adi boleh. Dengan pokok-pokok jangan. Duda. Eh, ada tuh brengsek. Dua kali ada sebelah. Dua kali sebelah. beliné. Padahal kéngkén? Mara usut tangan. Nah, nggih. Langsung ngetol sambil ngomong. Kéngkén di mana? Tuh, tiang amah, Bu. Apa ya, Kang Aceh? Amah tujang. Dong Déwa Ratu. Kéngkén? Ada cang tuun ning di apa panggungé, ada cang tuun. Apa sih, kéngkén? Ternyata mererot, saya jangan dengar. Dong Déwa Ratu, ternyata liu, ada cara cang ini pokoknya. Eh, cang. Nah, Ratu. Nah, dua. Nah, Ratu, Ratu. Sing jual, ayo, sing jual. Eh, bangun, ayo, bangun. Eh, pedagang, pedagang ibu ini. Pedagang ini. Oh, yang bangun sing idang, sing idang. Nah, iya, nah. Siapa, Pak? Aduh, aduh. Bila kita bangun, ada. Kita panas, silakan beli. Jadi gini, nah. Oh? Makejang jumah lanang-lanang, gitu. Eh, sing begini. Jadi, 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 ngayah, jadi, ngayah, ajang kalau boleh, nah. Kan boleh. Ah. Boleh, boleh, boleh. Langsung naik ke mobilnya. Udah, udah. Ah, bong, bong. Adi, bong. Pes, mana? Nah, aku nih, pes. Ada. Nah, kalau mau ketakon, ya. Apa, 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 apa? Apa? Apa, apa, potongannya? Hah? Dija ngalih ukuran celana. Eh, apa lagi jaman? Ya, aku nak kéweh ngalih ukuran ini pecah-pecah, potong cara ibu, potongnya kéweh ngalih ukuran. Bener, jaman? Ya, potong wancang, wancang, ayo, ngadong, ayo, cang, lagi, yo, cuma kandung rumah. Kan kena celananya. Kamu dia, kamu dia. Layan sing idang, kuningan sing muka. Begitu? Asing pasti cocok, karena jani main atur ayah. Hah? Jadi jangan atur ayah, tari tergaul lah. Nah, kalau lebih rame. Titiang menang, pamekas, ada lanang-lanang. Sapa sira kayun ngibing polih hadiah gratis saking Yamaha spesial. Hadiah? Menginap 1 hari 1 malam. Di hotel mewah. Di Pura Prajapati. Gambarannya yang mau joget, gambarannya. Swastiastu. Nah, ada apa, ada apa? Padahal orang Swastiastu. Begitu? Nyeledek sing. Pasti nak bongol nih. Jangan lupa dia kan yang pertama. Ini, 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 ini. Nah, ini, ini, Kak. Sareng ngibur, ngibur semeton sareng sami. Berapa nih, Gen? Ampura, Bu. Ayo, ayo. Yang belum-belum. Masa? Belum, ya? Asam uratnya kumat. Bukan itu namanya, Mas. Gambarnya, gambarnya. Stop, stop. Pengibing brengsek. Ya, ngalih, ngalih, kadang kan joget, apa ngigel. Ini mau kipak, kipak, joget, joget, goyang, ngigel. Main, kita kan malu. Aduh. Apa mau kecos, main? Apa mau kecos, main, pasti cara dongkak, ayo. Ampura, sedereng masolah, makenalan dengan sira astana. Wah, tadi dia hidup sama. Bapak hidup sama. Saking mriki, saking mriki. Sampun pidan waline mriki? 3 hari. 3 hari. Mangkin bakat sama uning wenten hiburan Jero Thomas. Uning. Iya. Yen ada hiburan, dong sing sempat munggah batis.